nangthurundedet ta keche aso atum aphan ke nominated MAC post si en ta dak se. Edi itum Karbi aso atum itum ha Gujarat along hangdun tha ko. BJP ticket hang tha nangpipe, nangpipe na. Nangpipe. Bihar hang tha. Mane, kopine lang hang tha. Long dai ma. Tangte itum aphan la-an lo itum Karbi Anglong ke. Itum along si, itum ke nangthurundedet ta, nangthurundedet ta keche aso atum aphan ke nominated MAC post si en ta dak se. Edi itum Karbi aso atum itum ha Gujarat along hangdun tha ko. BJP ticket hang tha nangpipe, nangpipe na. Nangpipe. Non ne gona lo nangtum aphan kam thang he. Anke non ma ke itum Karbi dol an ke panon keche aso atum aphan. Mukut Mahanta aphan ason. Nangtum kepi lake, kepi si, en dak tan ni mungkin. Ke ladak ke kepi itum Karbi aphan dongdok kali lang ba. Ke laso Karbi aphan dongdok pe padongdok lang. Bangali aso aphan si rapdun bom lang. Kopi akamatha lo? Ha? Kopi akamatha lo latum? Itum alongri, ini thangsi, ladak ke pirthe itum asok, asang, asingpi, asingkrang, aharlong ta, itum si pirthe ta kecholong nangji, ajat ta klemlong nangji. Mo kali itum keklem along ta latum, bang keche aso atum si nangkapacherai, nangpahemphu, nangpahemphu. Sakuri keklem ta sakuri kechongchong. Bang si ekdom pirthe, ajat ta bang si ne. Min man ta hangkala ang si post. Non online pu pen nangkeklang pen, la BJP sorkar online nangpaklang pen, tangka kangbo. Non hem atum, tangka chino mene ingkum hem atum. Dorma online pu pen tangka kangbo kangbo. Lahai tangka napang tangbo si. Lason alam aghotona lo non itum, itum ke tangka bilang. Anu. Lason dak lo, lasi chimat ko tame itum Karbi atum. Ini ore tha, ore than ore joi. Tangka kai itum itum kusung kereng itum ko ini alongri aru itum. Bang kengpak arum, ini bang kengpak arum bodi bodi itum itum. Ta Bangalore, Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, lahai kachongdon dam riso atum ke bang apolot kali lang ma, bang le ketoi kali lang ma. Bang ketoi mati, non alam nang kata alam si binung binang. Hekthe te ave, dodun ta along le. Itum Karbi atum mathalo, neli thang along, neli thang sedikit dulu. Laso bang matha dam nang. Oke, oke. Laso bang matha dam nang. Nang tumi ke nelitum ti adam adam nelitum choparju. Ta nangdun hai bang ave. To nelitum ha nangdun hai abang ave. Sitame nelitum ke aron pen keklem ahok ke Karbi athe aphan. Dia ke tangka ke aron pen nangkethan, aron pen nangkeklem, akam si keklem. To nangtum pini laso along nangdun hai he tum. Isi aso aphan mek ta pahai kita. Cuma lalu tu dek. Labang alangtum kematha nai. Kali bukha. Tapi matha ho asap tahu. Non itum aron non nangtum kare pidun dolo dak bahini. Nangtum kare pidun ujit de, ke kare ke pini nang tum ujit nangji. Training pinangji. Ha, pini jo, chihu tipu training pinang nang angji pe hana ji pe ta. APHLC a president ke Christian, labot APHLC hai ke Christian pinchong anti. Laso alam laso Christian kapinchong puke lake first time kali, third time lo asolote. Nanglitum ningje chingji. Ilitum Mikir Hills District pen kehang ahut. Halabangso ahut ta, labangso alam vanlo. Ye, Karbi Adorbar a-leader ke Semson Sing Ingti Christian, lapotsi Mikir Hills District pinchong det lote, kadokave aphanta Christian pinchong et pu, halabangso alam kekong, halabangso ahut. Lapen kaningje inut abang ke a-leader pulo, Semson Sing Ingti atum aphan pulo, nangtum labangso Mikir Hills District kehang, nangtum nangputar putar kita nalong de nangpu, labangso. Halabangso monit, arnisi nelitum ahem vangsi, kesang ikong palenglo. Lapen neli bore pujong ke sikulo. La helo kali, nangtum langtha. Laso monit helo. Nelitum aputar putar ta, Mikir Hills District along riddet si dupo halo. Halaso ke Mikir Hills District along ever. Lapen alangli ta aphi ke chairman lapen CEM minister si nangtum pulo. Apu bibha ma ke ending pulo. Lason si keplang halabangso ta. Ke kono. Ako, isi ma. APHLC atum autonomous state vanvetlo. Amat autonomous state kapedengdedet ra, Karbi atum aphan Assam along kapedodetji aphan, ako halabangso ta dhormo along vanlelo, Christian lelo, halabangso ta. Lapen do, ilitum ake-ong atum ke buji dunledetlo, ilitum kenangji autonomous state ke 1969 aningkan varpik, longdet aphi varpik itu. Lason lo, lason hormo pen lang. Non kopi alo si va. Non kevang ta la thak lo. Ilitum pulo la Sixth Schedule ateng pen klemra, hala kiki atum amen kethan lap ni. Halatum aphan, la nongye patta than tin lap ni. Voter list atum amen than lap ni. Sakori atum amen than lap ni. Ilitum pulo. Lapen ilitum keklem ta keklem ko kethek lap lo. Sake. La ini lo bit pen ta eso hito sake lo lo. Laso lo arong abang ke. La chinilo, la chinilo, lasi ilitum aphan kapamanghuji aphan, Karbi atum angbong, tribal atum angbong kethak ra kapachechokji aphan, ha CPIML pen ASDC atum aphan kapachechokji aphansi labangso Tuliram Ronghang atum ilitum aphan kapachechokji aphansi labangso dhormo alam kevang ke. Kaningje ke Bormon mene, komatne Amon mene, komatne Bhattacharjee mene, komatne refugee mene. Chini ke dia. Seta kevang ke lake, Tuliram Ronghang atum si kevang. Lapen council apoisa pensi labangso a-tribal conference pinchonglo. Lapen hadak si paningje. Jongsi Tuliram Ronghang atum lake chikoi ne laso te, hadak ke masi apuni bohok itu kobo nalage, itu kobo, kunangji apotlo. Nangji kunangji apotlo. Bang dia sudah kita, alanglitum press statement kunangji apotlo. Lake ilitum chikoi dunde itu kunangji apotlo. Seta Tuliram Ronghang atum pite. Lake kangjaklo lake, Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey, la, MLA mane atum si lake, kapaningje toilo lake. Poisa kipi si paningje to. DA, TA kipi, poisa kaprek lake kipi si kapaningje to lake. Lason, ilitum aphan ke diktat dolo. Lapen Ahom pu amonit ke, Ahomiya pu amonit ajat ave, aphan ke. Ilitum ke Ahomiya akaprek atum aphan Karbi kapinchongji pu itum matha. Seta Ahomiya atum Assamese atum amethang akhei kacheselam ra alanglitum along kapidun toiji aphan ke Karbi atum aphan, Garo atum aphan, Bodo atum aphan, Naga atum aphan, Khasi atum aphan, Lendu, Tiwa, Mising, kadokave, Bhutanese atum aphan, Arunachal Pradesh atum aphan, ilitum aphan ta akur nanglaklo. Lake kitab along si do lake, Assam history along ta do, lapen Doctor Phukan Phangcho ketok akitab along ta do, lapen komatne Narayan Goswami ketok akagos akitab along ta do, laso alam ke, ningkan pharo pho, itum aphan akur nanglaklo, labangso alam ke ilitum chethan lo, nelitum aphan nanglaklo lake, lasi nelitum amen basa Ingti Kathar ta akur kelaklo, nelitum aphan, chainong ahi lam si, ladak, chainong ahi lam si nang ke Ingti Kathar pu. Ani chainong ahi lam e pu si nangthir ke lang ma, ane, seta Ingti Kathar pu. Amat amen ta, alangliphan hala Bamon abang, akeng chiroi ma, Bamon pu hala non Karbi atum ke Bamon abang kali, hala Ahomiya Bamon. Halatum, akeng chiroi ma nelitum aphan ta tungkrak lo. Nelitum ta ingtui muchot neli pu matha ma jungdung det. Ahok alam lake, 1921 aningkan. Lapen halabangso ahut, itum aphan akur nanglak lasi, Ahomiya akhei pinchonglo. Non jongsi, ilitum aphan ta, lason atum ST kali pu pini nangpulote, itum putu nangkok ni. Nangtum amethang akhei kacheselam, netum aphan akur nanglak nanglak si nangtum akhei kacheselam. Na kacheselam tang atum nangkeboi atum pusi itum punangji. Athema, athema, kipu nangkokji athek pilo. Halatum dunlo. Dunlo ta akur kangtui lingki kali. Neli tu ke dun akhei kali. Akur kangde atum akhei, nelipo, basa Kathar, bang Kathar po sopo, Kathar dun po, pinchong de, halabangso ahut. Lapen ilitum aphan akur, Deka aphan pilo, Hazarika aphan pilo, Das, Manang ta dak dun hu. La, Howraghat ta do, Rongkong Aji along ta do, lapen along along ha Guwahati bethe, Jorhat bethe, Tezpur bethe, Morigaon, Nagaon, Kamrup district ke, la, ilitum amonit dun hu. Amen BJP lo. Bora pu bodi isi abang ke isi. Ani itum sini lagi Bora pu ke thak tu. Itum aphan sini thak na. Aku na itum.